Qırımda sabadan Ulu cian cenkinde qazanılğan ğalebeniñ 72 yıllığı çerçivesinde bayram tedbirler keçti. Anane boyunca yarımada paytahtında arbiy-memorial mezarlıqta tantanalı şekilde güller qoyuldı. Askerler bir qaç sefer kökke atış açtılar ve öyle tarzda cenkte elâk olğanlarnıñ canlarına tiymege tırıştılar. Kelgenlerniñ arasında Qırımnıñ birinci şahısları, dinciler vekilleri, paytaht sakinleri, mektep talebeleri ve, elbette, veteranlar bulundılar. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin onlayn yayınlav vastası ile Qırım veteranlarına muracaat etti. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov kelgenlerniñ episine tınçlıq ve muabbetlik tiledi. На самом деле сегодня ветераны у нас это особые люди, которые находятся под постоянной заботой государства. Вот слава богу, что к 9 числу мы смогли выполнить поручение президента и обеспечить всех ветеранов прежде всего жильем. Доступная программа, то есть каждому ветерану выдавалась финансовая помощь в размере 1 044 000 рублей. То есть вот на сегодняшний день программа завершена на 100%. Ветераны имеют у нас самые большие льготы, это скидки на жилищно-коммунальное хозяйство, на проезд в общественном транспорте и так далее. То есть на сегодняшний день они пользуются уважением, вниманием. Ulu cian cenkinde büyük ğalebe şerefesine Aqmescit sakinleri biñlernen bugünki merasimde iştirak etip, Kirova soqağında canlı koridor yarattılar. Olar ğalebe kününi yaqınlaştırğan er bir insanğa minnetdarlıq bildirdiler. Hayırlav sözlerine Qırım parlamentiniñ başı Vladimir Konstantinov da qoşuldı. Хочу сказать, что очень здорово, что народ не утратил вот этой важности этого праздника. Все происходит с очень большим масштабом. Это очень важно. Вовлекаются дети, школьники. Все понимают, что такое День Победы. Кто-то меньше знает историю, кто-то больше, не имеет значения. Все понимают важность этого праздника. Merkeziy meydanda istegenler Sovet Birligi qaramanlarınıñ adlarından tizilgen stendni köre bileler. Mında qaramanlarnıñ fotosureti, em de cesaretlik yolu aqqında malümatnı tapmaq mümkün. Qırım parlamentiniñ vitse-spikeri Remzi İlyasov öz nevbetinde qayd etti ki, ğalebe oğrunda çeşit milletler vekilleri cenkleştiler. Olarnıñ arasında, elbette, qırımtatarlar da oldı. Ulu bayram mümkün aytmağa, çünki faşist küçlerini biz yeñdik. Epimiz, bütün sovet ükümette yaşağan çeşit türlü milletler, işte, episi ayaqqa turıp cenkke kettiler. Ve olarnıñ arasında da çoq-çoq qaramanlar, qırımtatarlar oldı. Ve men şimdicik aylanıp çıqtım. Misal olaraq, mına birinci sıralarda turalar dört tane, dört qırımtatar qaramanlar. Men belesem, bu bayram bizge de bağlı, milletimizge. Ve hayırlı olsun, işte, cenk olmasın, tınçlıq olsun. Многие погибли, многие получили заслуженные награды. Ну и, конечно же, у нас семь героев Советского Союза и один герой Российской, России, это Алиме Абдынанова. И вот я смотрел всех героев, и мне приятно было, когда четыре первых, как говорится, героя, которые на доске почета идут крымские татары. Это Амитхан Султан, Абдуль Тейфук и другие. Поэтому я говорю, что это наша общая победа. Я всех поздравляю. И не дай бог, как говорится, вернуться к тем временам. И мы должны сделать все, чтобы этого никогда не повторилось. Bu yılı sakinlerni ve paytahtımıznıñ musafirlerini arbiy paradnıñ büyükligi ayrette qaldırdı. Birinci sefer Qırımnıñ paytahtında arbiy yürüş ötkerildi. Mında 40 arbiy maşina ve 1000 arbiy iştirak etti. Parad ketişatında paytahtımıznıñ merkeziy soqaqından Grad reaktiv sistemaları, Tigr maşinaları, Favorit kompleksleri, BTRler keçtiler. Arbiy hızmette bulunğanlarnıñ artından soqaqlar boyu cenk iştirakçileri ve veteranlar yol aldılar. Bunen beraber bugünki künniñ esas merasimlerinden biri bu Bessmertnıy polk adlı yürüş aktsiyası oldı. Onıñ çerçivesinde biñlerce Aqmescit sakinleri cenkte küreşken soy-soplarnıñ resimlerinen yürüşte iştirak ettiler. Bessmertnıy polk aktsiyası tahminlerge köre 25 biñge yaqın insanlarnı birleştirdi. Это наш дядя Рамазанов Ибраим ağa. Он до войны еще служил в Кронштадте на подлодке. Участвовал в спасении блокадного Ленинграда. Тогда разработал, который не план, разрушили вот эту гитлеровскую эскадру, которую Гитлер мечтал охватить Ленинград третьим блокадным кольцом. Благодаря вот их плану, вот этой подлодке, их команде, тогда не допустили вот этого закрытия кольца. И Гитлер в ярости объявил 3 дня в Германии траур. Всю войну он служил на подлодке, а после войны он преподавал в в Кронштадте, в военно-морском училище. Барамыков Рустем Инаятович в 41 году закончил Харьковское летное училище и с 41 года воевал. Участвовал в боях под Ленинградом, Волховский э, э, фронт. Был, э, был награжден за освобождение Ленинграда. Это, конечно, наша боль. Их боль была всегда, но 9 мая – это был святой праздник для моих родственников. А у меня родственники, так получилось, что все были на войне. Это портрет моего отца. Его взяли из города Яранска от слова «Ярила», «солнце». В 1937 году на озеро Ханка. Там он прослужил три года, и началась война. И он от озера Ханка дошел до самого Берлина, расписался на стенах Рейхстага. Kirova caddesinden Gagarina istiraat bağçasında yerleşken Ebediy ateş memorialınace ananeviy yürüşte şeerliler, veteranlar, mektep talebeleri ve akimiyet vekilleri iştirak ettiler. Olar arasında Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov, Qırım Devlet şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov ve Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek bulundılar. Ğayrıdan tiklenilgen memorialğa erılğan ve qaranfil gülleri qoyuldı. Ğalebe qazanmaq içün cannı ayamağanlarnıñ hatırasını añmaq içün em yaşlar, em büyükler teşrif buyurdılar. Moy pradeduşka Osmanov Emir Veli участвовал в Великой Отечественной войне в тяжелоартиллерийских войсках. Он, к сожалению, не дожил до победы, он умер в бою в 42 году. Yarımadada tantanalı merasimler ötkerilmesi devam ete. Ayrı alda Qırım şeerlerinde ve regionlarında Ğalebe kününe bağışlanğan kontsertler ötkerile. Bayram programması ise salüt ve fişenk ile yekünlenecek. Sabriye Halilâyeva, Edem İsmailov, Alişer Alimov, Millet içün. Bugün Bağçasaray sakinleri Ulu Ğalebeniñ 72 yıllığını qayd ettiler. Tantanalı merasimde Bağçasaray rayonınıñ sakinleri ve Ulu Vatan cenkiniñ veteranları iştirak ettiler. Yerli sakinler Bessmertnıy polk adlı aktsiyağa qoşuldılar. Uruş iştirakçilerinen kolonnalar şeerniñ merkeziy soqağından kelip, eski şeerindeki Bağçasaray tarihiy-medeniy ekoruhnıñ territoriyasında yerleşken Asker mezarlığına yetip keldiler. Amma bu sefer tantanalı tedbirler büyük araba yürüşinen başlandı. Bu adiseniñ teşkilâtçısı Nairi Melkonân, Bağçasaray veteranlarını episini toplap, olarnen beraber bütün rayonını aylanıp çıqtılar. Этот праздник, этот праздник такие, что это ну, обязательно надо провести, потому что это для ветеранов, это для народа, что все, все поколению передавать этот э, день Победы, день праздника. И для ветеранов, что это важно это сделать. И поэтому мы каждый год организуем, каждый год сделаем сколько можно по повыше уровень. Nuri Abibulayev 89 yaşında. O, Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi. Bu insan er yıl bayram merasimlerine kele ve başqa iştirakçilernen beraber cebe yıllarını hatırlay. İtiraf ete ki, yaş nesil veteranlarğa itibar ve ürmet köstergenini pek quvandıra. Mına şunçıq endi qaytıp yurtqa keldim. Şükür Allağa, mına er kesnen körüşem. Bek quvanam körüşkenimne, özümniñ qartlarımnen degen dayın. Vot, mına bu bayramlarda bizni itibar etip çağıralar, kelemiz, maşinada alıp kelirler, alıp keteler. Çoq sağ olsunlar, bizni ondayın hürmet etkenlerine. Cebede küreşkenler arasında Memedali Appazov. Bugün o da mitingge keldi. Ayta ki, veteranlarğa ve cenk iştirakçilerine köstergen munasebet ile memnün. Eñ esası, bu diqqat ve ürmet, dep qayd ete Memedali ağa. Endi özümizniñ bilip başlağanda cenk başladı. Haydi ondan okkupatsiyada ne qadar bizim başımızğa kelgen müsibetler Okkupatsiyada da bek çekiştik. Men özüm Qarasuvbazar rayonım Molbay köyündenim. Menim köyüm otuzıncı yanvarda 43 üçünci senesi faşistler yaqtılar. Ana, bütün qorluqların ondan soñ deportatsiya, deportatsiyanıñ qorluqların Keçirip ana sağ qaldıq, Allağa şükür. Bugüngece, bugüngi yaşayışımızğa şübe yoq, yahşı. Yahşı yaşaymız, Allağa şükür, çoq şükürler olsun. Bağçasaray rayon şurasınıñ reisi Refat Derdarov Bessmertnıy polk adlı aktsiya keçirilüviniñ müitligini belgiledi. Böyle kibi merasimler çeşit yaşlı, çeşit milletlerge ve dinlerge mensüp olğan insanlarnı birleştire. V etom godu namnogo bolşe lüdey, ne v odin, ne v dva raza bolşe prisutstvuet na mitinge, potomu çto organizatorı, kotorıye podhodili, govorili, çto mı uje ne pomeşçaemsâ. Nu i, koneçno, k velikomu sojaleniyu, Bessmertnıy polk, on vse bolşe i bolşe uveliçivaetsâ. I vot takiye mitingi, oni bolşe, naverno, razrayut, eto, vozrojdayut vot eto imenno lyubov k rodine, k otçizne, k svoyemu narodu, k svoyemu zemle, k patriotizmu, kotoryy segodnâ molodogo pokoleniya, k velikomu sojaleniyu, da, vot ono ne na tom vysokom urovne, da, vot kak na materikovoy çasti naşey stranı. Bağçasaray şeerinde bayram devamı Lenina meydanında devam etti. Mında arbiy tehnika sergisi açıldı. Muhammed Zekiryayev, Ramazan Alivapov, Millet içün. Aqyardaki Kaça qasabasında da bugün Ğalebe kününe bağışlanğan bayramını teşkil ettiler. Bu küçük qasabasınıñ veteranları içün tantanalı merasim olıp keçti. Kelgenlerniñ episi Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçileri, cenk balaları ve uruşlarda elâk olğanlarnıñ soy-sopları. Abdulhamid İzmaylovnıñ emceleri uruş meydanlarınıñ iştirakçileri, olardan birisi Abduraman İzmaylov Şimaliy flotunda hızmet etti. Zakonçil Kerçenskiy rabfak, Ottуда его направили в Ленинград на учебу, учился в политехническом институте. Э, но потом, э, после третьего курса, его пригласили в военную академию. Вот закончив военную академию, перед войной его отправили на Северный флот, Мурманск. И вот он э, всю войну, он там это, на Северном флоте прослужил, обслуживал подводные лодки. А второй был зенитчиком, в зенитных частях служил и в 43 году погиб в боях под Сталинградом. Могила его, к сожалению, неизвестна. Diana Asanova içün doquzıncı mayıs künü sadece tek bayram degil. Bu qoranta ve ecatlarınıñ cesürligi aqqında hatıradır. Onıñ qartbabanıñ babası Seytcelil bey Ordzhonikidzeniñ zavodında çalışa edi. Aqyarnıñ Lenina soqağında ise Diana hanımnıñ bütün qorantası yaşay edi. Anda onıñ anası Dilâra dünyağa keldi. 1940-ncı seneleri onıñ qartbabası da uruş meydanlarında cenkleşe edi. Sevastopol был был под бомбежками практически полностью уничтожен, и этого дома тоже не стало в тот период. Сейчас там Комсомольский сквер находится. Семья дедушки, было много братьев, сестер. Родители сохранили, сумели сохранить, собрать уже в период депортации вот эти старые фотографии, срочную службу, где очень хорошо видно, дедушка служил на линкоре «Парижская коммуна», другой на Красном Кавказе. Один дедушка Мемет Харбабашка на Червоной Украине. У нас был такой дедушка Белял, который пропал без вести. И очень много обращались. Есть Фатма Тизешка, которая тоже росла и воспитывалась в семье моего дедушки с бабушкой. Они разыскивали его, как уже в последнее время оказалось, он без вести пропал на беспощадном на корабле, который, когда шел вдоль Черного моря, отходил, он подорвался на мине этот корабль, но уже вот, скажем так, несколько лет, лет там 8 назад мы получили такое известие, узнали, у нас появилась возможность. Mayıs doquzıncı künü, yani Ulu Ğalebe künü, er birimiz içün millionlarnen insanlarnıñ ömürlerini alıp ketken cenk aqqında hatıradır. Bu hatıranı zemaneviy vaqıtta yaşlar saqlıp qalmaqta. Onı, elbette, nesilden nesilge aşlamaq kerek. Я не был Отечественной войны, но я тоже повидал кусочек войны. И хочу, чтобы мои дети, внуки не видели никогда этой войны. Война – это страшное дело. Все думают, ой, телевизор, телевизор. По телевизору одна война, а в жизни вообще другая война. Поэтому хочу сказать, чтобы пусть всегда будет мирное небо над нашей головой. Veteranlar içün böyle bayram er yıl teşkil etile. Teşkilâtçılardan birisi Suleyman Qalbekovnıñ fikrine köre, qorqu bilmegen insanlarnıñ cesaretligi hatırlamaq er birimizniñ boyun borcudır. Bugün bu merasimni teşkil etkeni içün Suleyman bey Aqyardaki Cemiyet palatası adından mukâfatqa nail oldı. Вручить благодарность за активное участие в помощи ветеранам и пожилым людям и примерное содействие в воспитании подрастающего поколения Халибекову Сулейману Турсуновичу. День Победы – это великий праздник. Мои дядьки ушли на фронт, не вернулись. И я считаю, что этот праздник для каждого живущего на этом свете, это праздник тот, чтобы не повторялся эта война, мы должны его всегда встречать, праздновать и любить. Kaçaq qasabasından Nariman Tarsinova ve Akim Bekirov. Millet içün. Bugün Alupka şeerinde Sovet Birliginiñ eki defa Qaramanı, uçucı-sınavcı Amethan Sultannıñ hatırasını añdılar. Mında Amethan Sultannıñ tuvğan şeerinde qaramannıñ ömür yolu aqqında er kes bile. Yalta şeer memuriyetiniñ vekilleri, cemaat teşkilâtlarınıñ azaları ve Alupka şeeriniñ sakinleri Amethan Sultannıñ abidesi yanında gülçemberlerni qoydılar. Böyleliknen bütün cenk iştirakçileriniñ hatırasını añdılar. Musafirler arasında Amethan Sultannıñ eki doğmuş qız qardaşı Alla Sadlayeva. O, Qırımğa mahsus Moskvadan keldi, çünki bu bayramnıñ ağasınıñ tuvğan şeerinde qayd etmege qarar aldı. Началась война. Маму расстреляли вместе со мной, хотели. Мама погибла, я осталась. И поэтому после гибели мамы я жила в семье Аметхана. Он провоевал всю войну. Первые два года ему давали, дали дважды героя. А потом, когда началась депортация татар, он был здесь. Этот момент сыграл переломным моментом в его жизни. Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçileriniñ hatırasını añmağa Amethan Sultannıñ adını taşığan sport klubınıñ iştirakçileri de keldi. Endi beş yıl devamında mında yaş boksçılar idman eteler. Хочу поздравить всех с праздником Победы, с 9 мая. Я думаю, что вот наша задача молодому поколению это доносить, говорить, что это праздник, какой ценой было заработано мирное небо над головой. Qayd etmek kerek ki, merasimde Dağıstan cemiyetiniñ vekilleri de iştirak etti. Dağıstan Cumhuriyetiniñ başı Ramazan Abdulatipovnıñ qararına binaen Amethan Sultannıñ adına medal yaratıldı. İlk eki medal bugün öz saiplerini taptı. Olardan birisi Amethan Sultan müzeyiniñ müdiri Tefide Mühterem elde etti. Это первые, первые две медали, которые только-только вышли, вот, указом главы республики, их я привез на родину Аметхана Султана, с родины Аметхана Султана, с Дагестана. Это примечательно, э, потому что, видимо, так было суждено, что этот человек дважды стал героем. Мы, я всегда говорю, что он не мог успокоиться на одном звании Героя Советского Союза, потому что он сын двух народов. Bundan da ğayrı, bugün abide yanına Ulu Vatan cenkiniñ veteranları da keldi. Olar içün Amethan Sultannıñ obrazı temiz kökni añdıra. Sultaniye Mecit, İbraim Ganiyev, Millet içün. Bugün Sudaq şeerinde ulu ğalebeni bizim vatandaşımız Zera hanum Aminova da qayd ete. Ulu Vatan cenkiniñ veteranı 89 yaşında. O doğma Keriç şeerinden. Zina ya da Zinaida, tamam böyle cenk yılları onı dostları adladılar. Onıñ ömür arqadaşı Kiyevni azat etüv areketinde iştirak etken edi. Babası deñizci olıp, Aqyar qorçalavında iştirak etti. Anası ise uruş işlerinde de faaliyetçisi olaraq sayıldı. Mama pomogala partizanam. Краснофлотцы, которые остались в плену в крымских лесах, они через Керчь имели связь, и ее в гестапо посадили, ее чуть не убили. Только благодаря соседу, работающему тоже в гестапо, маму спасли. Ulu Vatan cenkiniñ veteranı Zera Aminova öz 89 yaşında cenk yıllarını yahşı hatırlay. Cenk başlağanda o 13 yaşında edi. Sırlı şekilde o komsomol sırasına kire. Teşkilât qoyğan maqsatlarğa adım-adım irişe. Keriç şeeriniñ azat oluvını yahşı hatırlay. Когда началось освобождение города Керчи, дальнобойные, ну мы всю войну пробыли в Керчи. Дружба вот этих наших всех школьников. Я училась в школе имени Шмидта. Русская школа, она под горой как раз находилась. И вот наш коллектив весь, комсомольцы, мы, значит, решили продвинуться ближе к фронту, где идут бои. Ну, у нас, знаете, вот сейчас иногда я думаю, боялась ли я смерти, лично я о себе думаю. Казалось, нет. Zera hanum hatırlay ki, Mitridat dağında faal şekilde uruşlar yüz bere edi. Zera hanum kirgen teşkilâtı dağnıñ eteginde yerleşe edi. Er kün onlarnen yaralanğan insanlar mında tüşe edi. Olarnıñ episi acele yardımğa muhtac ediler. Künlerden birisinde ise Zera hanum özü de yaralana. Amma onıñ bahtına o sağ qaldı. И вот однажды меня очень тяжело ранило в голову. Наши, конечно, мимо меня пробегали, они думали, что меня убили, потому что кровью я была залита, лицо все залито было. А когда назад шли, говорит, давай посмотрим, может быть, она жива. Я пользовалась авторитетом комсомольской организации. Да, говорит, она еще дышит. Они меня схватили и назад туда, в полевой госпиталь. Cenk yılları keçti, sürgünlik zamanı keldi. Zera hanım qorantası ile Taşkentke tüşe, soñra Gülistanğa. O, eki zenaat saibi ola, adliyeci ve iqtisadiyatçı. Partiyağa kire, gece-kündüz çalışa. Zera hanım dört balanıñ anasıdır. Bugün ise o ayta, ğurbetlikte olğanda er daqqa Qırım aqqında arz ete edi. Qırımtatarlar kütleviy sürette Vatanğa avdet olğan vaqıtında Zera hanım da birden yolğa çıqa. Özbekistanda qalğan tanışları ve dostları bir ağızdan qalmağa rica ettiler. Amma Zera Aminova ömür arqadaşı ile kesen-kes qararğa keldiler. Halqım qayerge ketti, o yaqqa manam baraman. Vot tak vot bizler keldik. Aqayımğa Kerç yaraşmadı. Vot Sudaqqa Keldik başta maşinaman yürdik ala yerde. Vatanda Zera hanım faal yaşayışnı keçirmege devam ete. Doqsanıncı seneleri o qırımtatarlardan birinci şeer şurasınıñ deputatı ola. O, emek ve cenk veteranlar teşkilâtınıñ reis muavini. Er zaman Vatanğa qaytqan qorantalarğa yardım köstermege tırışa edi. Em kederli, em de quvançlı daqqalarnı keçirdi. Amma eñ esası, bahtlı olıp, Vatanda yaşamaqtır. Dokumenты ихние прибывали очень малограмотные. Мне приходилось их переправлять, писать письма туда, в Узбекистан, чтобы им настоящие, чтобы они участки получали. Я первый депутат городского совета от крымских татар. На меня, конечно, было давление. Собрались межлисовская группа и говорят, отказывайся от кандидатуры. Я очень счастлива, я хорошую жизнь прожила. Хочу сказать, что сейчас наш народ, хорошо, что он все-таки реабилитацию получил. Bugün ise Zera Aminova quvanç ile musafirlerni qarşılay. Bugüngece o tendürist, cesürlikke ve maqsatkârlıqqa ögretmege er vaqıt azır. Leviza Seytbilâlova, Alim Ametov, İbraim Ganiyev, Millet içün.